de leur voix pesante, demandent en patois de se mettre en dimanche. J'aime la prière des cloches à l'Angélus de l'aube qui féconde mes chants. J'aime la joie des cloches au matin de baptême. J'aime le vent des cloches qui m'annonce l'orage. Mais pourquoi ont-ils fait taire les cloches? Leur trop long silence est devenu intolérable. Et la bourrasque de 1793 va déferler sur ce pays en accord d'une lugubre désespérance. Ils ont proféré des blasphèmes contre la religion. Ils ont proscrit les prêtres légitimes. Ils ont indigné les cœurs. Ils sont venus jusqu'au pignon de la ferme. Ils ont réquisitionné les hommes et ils ont provoqué la révolte. Alors, embusqués dans ces chemins creux et formant le faisceau de tous les héroïsmes, la Vendée se refuse, se redresse, s'embrase et puis s'élance. Le tocsin épelle la délivrance. Les moulins, dont les ailes ont un langage, dictent les messages de soulèvement et les ordres de bataille. Aux quatre coins de la Vendée, des hommes parcourent les villages pour enflammer les cœurs. Et l'insurrection foudroyante se propage dans un incontrôlable bouillonnement. Saint-Florent-le-Vieil, Saint-Fulgent, Mortagne, Montaigu, Machecoul, Cholet. Les cloches s'appellent pour la dernière fois. Tous les hommes vont aller au combat. C'est la partance, le tocsin. C'est le tocsin des âmes. Dans une ronde perdue, nous marchons, nous ne reviendrons plus. Nous quittons nos mères, nos enfers, et ce qu'est de nos cœurs. Nous sommes retenir à la maison. Ils ont choisi la mort plutôt que la souillure. Combien aura-t-il donc fallu de blessures d'honneur? C'est trop tard pour la danse. Juste lâche pour la guerre. Thank you.
reste avec nous. Tu entends là-bas? Les tambours? Oh non. Non. Mon amour. Il n'avait pas encore 20 ans. Il était garde au Puy du Fou. Il s'appelait Jacques Maupillier. Avec ses frères et ses voisins, il s'en est allé au combat, comme il s'en allait à l'ouvrage, avec les armes de la grange. Sa faux qu'il avait emmanché droit pour en faire une baïonnette. Sa fourche qui lui servait de pic. Un aiguillon qui lui servait de lance. Il n'avait pas peur, le petit. Ainsi que le disait son père, le courage s'accomplissait en lui comme la marche ou la respiration.
Oh mon Jacques, où es-tu? Que fais-tu? On t'attend, tu sais. C'est long. Le temps passe. C'est la paix. L'angoisse. Tu vas revenir, hein? Aujourd'hui, il y a une procession de toute la paroisse pour inaugurer le monument aux morts. Ils n'ont pas mis ton nom sur les plaques parce qu'on est sans nouvelles. Le curé va bénir les nouveaux vitraux de l'église dédiés aux poilus qui sont dans le ciel. De là-haut, ils nous regardent, ils chantent, et nous, on espère. Ce soir, comme tous les soirs, le petit Jacques ira à la gare. Il me dit toujours « Maman, on ne sait jamais. » Il siffle les trains, il t'attend. Peut-être un jour, un matin, un soir. Bon voyage, Jacques. Bon moral. Avec juste un baluchon de linge sur le dos. Ils viennent d'où? Des Ardennes. On les appelle des réfugiés. Allez, va les accueillir. Piocher, piocher. Où t'es?
chante bien. Et toi, tu joues bien. T'as appris à l'école ? Non, je sais pas écrire. Mais je sais lire les notes sur mon accordéon. Moi, je sais écrire. J'ai un encrier. Tu peux m'apprendre ? Oui. Tu viens d'où ? Du bourg ? Non. Je viens de loin. La guerre. Comment tu t'appelles ? Victoire. Et toi ? Jacques Maupilier. Je suis vendéen. Toi aussi ? Non. Je suis la petite fille des Ardennes. Et ta poupée ? Elle vient aussi des Ardennes ? Oui. Tu pleures ? Maman est restée sur la route hier, très loin, là-bas, les avions bombardaient la maison comme ton château. Un cri est monté du fossé. Mon père a sauté. Maman. A été libéré par l'armée française. Elle nous a permis d'être présents à Berlin et de reprendre notre place parmi les grandes nations. Victoire, petite fille des Ardennes, petite fille vendéenne. J'ai crié pour mon liberté. Dernière parole de famille. Silence fragile des ruines, avec ses silhouettes tragiques et cette force d'agonie. À la fenêtre Maupilier, on a soufflé la dernière chandelle de résine. Le genou bien en terre et la tête dans les étoiles, je regarde le dernier filet de fumée qui monte contre le vent du soir et dissipe des souvenirs. Un filet d'âme, un filet de légende, et qui s'enroule, et qui danse avec les mélodies légères des rêves d'altitude. Thank you.
jamais. Je ne suis jamais revenu. Un soir d'avril que la lune rousse dans un dernier sursaut d'hiver frappait un dernier coup de froid. Un soir que le temps était vif, que la glace prenait sous mes pas, la lune rousse d'avril m'a brisé au creux d'une dernière barge. Blotti dans la grange à souvenirs, près de vieux outils hors d'usage, revenus des champs pour toujours, négligés sur le foin humide et qui reposent en paix, en serrant dans mes bras mon vieux sac à nouvelles. Peut-être les enfants l'auront-ils recueilli au matin de printemps courant dans le pays. Peut-être les enfants grimpés dans les vieux chênes, la main ouvrant l'oreille, les yeux dans le soleil. Peut-être les enfants sauront-ils deviner dans les humeurs du jour et porter par le vent de colline en colline la voix d'autres enfants qui chantent et se souviennent, qui chantent en foulant cette terre de géants et de genêts en fleurs.